d aqriḥ. Fukken lehdur. Tekksemt-as ifassen i tqendurt n Leqbayel, nenna-d maɛlic. Déjà nekk sɛiɣ les robes kabyles décolleté parce que d azɣal. Mais ɣer ukessar d taqendurt n Leqbayel. Terramt-tt mini, nenna-d maɛlic. Terramt-tt midi, nenna-d maɛlic. I ugejdur-agi d acu-t? D acu-t lkarnaval-agi? Neɣ a Rebbi, ur tban d taqendurt, ur tban d nnefs n tqendurt. Atan terra-tt ar daxel userwal ad tleḥḥu, ar daxel lǧin, akessar d les baskets. Ruḥ ad tfehmeḍ. Win ifehmen ad yi-d-issefhem, s'il vous plaît. Axaṭer la photo-yagi walaɣ-tt sur Facebook, ufiɣ-d belli la tlawin si des filles kabyles qqarent-as waw, la classe, lḥeṭṭa. Anda tella la classe? Ah! Tcerreg taqendurt-as ad tban tricot. Ad kem-iwexxer Rebbi, ad kem-iḥcem Rebbi. Ah! Ya Rebbi, i tecmet, i tecmet, i tecmet, tcemtemt la robe kabyle. Ur d-tufiḍ ara d acu ara terseḍ a mademoiselle? Hedreḍ a tricot. Ers taqendurt complète, amek? Ça n'a aucun sens, ça n'a aucun charme. Lukan i yi-d-fken akk idrimen n ddunit, ur zmireɣ ad rseɣ akken. Leɛnaya Rebbi, fkemt-iyi-d ṛṛay-nkent di les commentaires. Amek i d-tettwalimt tura ccɣel-agi? Nekkini, nekk lmux-iw dayen ibloki. Mazal kan tura ala tessafagemt ciṭuḥ, tekksemt-as ciṭuḥ, ciṭuḥ i la robe kabyle. Mazal kan ad txedmemt kan tasfift-agi, tagi-na. Ad teffɣemt ɛeryan neɣ je ne sais pas, ad iniɣ. Ad tersemt akka tasfift, la robe kabyle, ha. Ay agejdur, ay aqriḥ, a tawaɣit. Nniɣ-akent, tid i yellan pour, bien sûr, tid yettrusun akka, awufan ad teǧǧemt taqendurt n Leqbayel tranquille. Ruḥemt lhimt d wayen nniḍen, lhimt d ccḍeḥ di TikTok, akka. Rsemt après ayen nniḍen, rsemt ayen i kent-ihwa. Mais la robe kabyle, ilaq ad tt-teǧǧem akken tella. Tixret i tqendurt n Leqbayel-nneɣ tranquille. Ha-t-an. Bezzaf, c'est trop. Ah, dayen, je coupe, ah. Aya.